Man, let's wait in attending. Man, let's wait salam. If for them, I'm the child. Man, this sweet if for them, I'm doing not for that. Yeah, I'm tell. Yeah, I'm cake. Auntie, nha ma'am. Vâng nha ma'am. Right in nha ma'am. I can't talk good go to move na ma'am, that nigga ma'am, but only on one condition. If you can't talk good go, you just tell me about no woman. Until number yako. Because I'm not good and whatever and whatever and whatever. In whatever. Uchaze yapho good khona bakuphi senje ba I'm just saying ba inamba yami ifuna uzayenzani. Good kodwa andaba kwenzeka ntoni. Ungayihoyile mina. Bring natso ke even that. Yabo singavani. Sorry. Even that's an alarm. As long as you are interested kuyo or good kuyo, I don't have a problem with anything else. Yeah, kuchisi guys, kuchisi ndibile chiza yatokozela ichiza imanzi. Naiva. Right njani. It's string yami ithi imanzi yoxoxo yabaqanda phakathi esitulweni. Funeka kule imoto ndifake leather because what is this? Imanzi yaxoxozela. Imanzi yaxoxozela. Uyaphila ntombi yesibumbu. Kuba ntombi yesibumbu. Mhlawumbe ukhona umuntu lapha emotweni nami. Mhlawumbe ukhona umuntu lapha exa kwami cha mina ndimboni. Ba ntombi yesibumbu. Hayibo wena Toni. Guys, akho ndawo engekho manzi apha kum. Kumanzi kwasani. Kumanzi kwandawo because what is this? Kutheni kutshisa kangaka? Akho ndawo engekho manzi apha kum tshomi zam ngqumeni. Kho kwandawo ekuthiwa yomile. Uba ndithi khona indawo yomileyo ngoba ndizaba nanyani. Kho indawo engekho manzi apha kum ayikho ndiyaxoxoza nje. Kuyatshisa va? Niba ngaphi apho kangendibuza wena. Sawubona ntombi we ndakubetha. Siphi singwa nesingwa mna? Funa nisivalele koweni. Ndayithenga cash le moto ayisikweleti. Andibhatala installment. Ndayithenga cash. Andonqena ungena kwaToyota ndibuye nemoto kaloku. So funa ndisivalele koweni. Andiphapheli wena. Yehla moya ingcwele kwenzeke ntoni? Eyiphi imfumba zakubetha wena? Tap the screen kaloku. Eyiphi imfumba? Eyiphi imfumba papa? Eyiphi imfumba? Yo, yabona ka ndifika endlini afika. Into zohlamba izinto zamva zafika ndiqala ndikhulule ndibe nje. Imani kulantu uzihlalelayo uyabona ndifika ndikhulule ndibe nje. Ndizithi bed. Uyabona ndifika ebedini ndingqengqe before anything else guys because xa utshisa kangaka ubani ozawunxiba. Xa utshisa kanje kubani ozonxiba because it's too hot for unxiba.
even ngoku mna zawukhulula le nonsense nginxibe apha gqima ndibheke eshop nintswayiza mna ndonqena unxiba mna ushoti nje ovala nje impundu kancinci kanje jonga ovala impundu kancinci kanje ogqiba ndibe pha. I don't care what the next person think because kuyatshisa. Because kuyatshisa madoda ndizawuhamba ngempundu mna ngoku ozithembileyo ngathi singadibana apha estratweni because akho nto ndingazube ndizifaka esijini ndibe ndizififithekisa ngejini otight abade just because ndoyika nina ngela xesha ndim ndedwa lutshayo ndim ndedwa lona ubile nekhekhe ndim ndedwa ubile cake ubile yonke into ubile impundu zami ezinhle ezinkulu eziqinileyo ezimile kakuhle like ndim lo ubilileyo ndim lona ubilileyo guys and then it's fair it's fair ngendive ngani mna ndizawuhamba ngehlobo ndifuna uhamba ngalo asoze kalo mna because egqibelena ndoyikisi mos mna ndimile kakuhle yaqona nomzimba omhle obhalansileyo andinamzimba ungasisidudu so yintoni le nizothi ezibandoyika abantu ndingakhululi because liyakhululisa xa linje liyakhululisa xa linje awufuna ukukhulula wena tell me awufuna ukukhulula na xa linje ilanga tell me awufuna ukukhulula xa linje ndikhulula ndihambe ezena ndihambe brunts you understand thebhani screen kalo nibaninzi apha thebhani screen ndikhulule mna I myself phumi ndihambeze mna ndonqena bandikhwaze ngumeza mna ndivele ngolingakhala ncinxibe hayi meza akho ndibitheni yabo akho nto noyenza nomeza but egqibeleni it's my freedom it's my rent I'm paying rent here ndihlala free yabo andizukoyika umeza uba uzawuthini ngoku xa ndaze ndanxiba ntoni ndaze ndathini andizukoyika umeza mna shem ndiyaphuma ndinje ngabruns I don't have a problem yabo wandikhwaza mna mhlambe ndizonxiba ndiphuma nje emanzini or whatever qoma ndisathe itawuli uyabo ibiwili it's not my problem akhandi pronounce ilanto kandiyicenge ndithi ndiyacela papa ndicela uwe uthini I understand xa ityibilikile itawuli ityibilikile liqhubeka ndime ngcokono uya walk away wena mntu unikhwaza lantoni endihlamba for that matter why uzonikhwaza ndihlamba for that matter ndikhwazelwani nguwe ndihlamba because the reason why unikhwaza ndihlamba is because you are very naughty uya wayifila uba ndiyahlamba then uyanikhwaza so mna ndizawuhamba ngempundu mna if mna uthe qindi hamba ngempundu akhona ndizayinxibela bethunana akhona ndizayinxibela thebhani izikrini ngalo tshomi zam akhona ndizayinxibela mna akhona ndoyiki wena ufika uba ngoku umhlamba ubunxiba okanye kungenawo noba ngubani umuntu ndeza umzekelo ubunxiba ugqiba ohlamba khofuneka ubuleqana neetawuli ntonto uba ungena mna ngxibelo G-string mna kotshona la ngxibelo G-string ndenze yonke nto endiyenzayo mna ndizuva ngawe mna like kuyatshisa sanufuna uziphatha kakubi kuyatshisa utenefiqi nempahla mntakabawo wesi mna kanti abandihleli nabani mna kakumele ndikhulule ndiyakhulula mna I don't care abandihleli nabani kanjani ngolwesingaphi if I need to undress ndiya-undressa andisihlupha ndisisokolisi yebo ngoku i-benefit yalanto yoba nomzimba omhle i-benefit awubusonqona uba yuku uzothiwa ndineminyama hayi ndinamaqhakuva ndinesports hayi ndinantoni uhamba nje mani ngomzimba okhululekileyo because egqibeleni mna I didn't call umeza uba meza ndiyanxiba ngoku or ndiyathini I understand I didn't uba ndirongo itshoni ithi lasboni urongo uyabo itshoni inithi lasboni urongo mna kuba nantloni umntu kum like ekhaya ngoDisemba ndiyakhwazwa phaa ngomnye ubhuti yabona uba hey ntondo yabo ikhona ke indlela ababona ngayo xa ndikhona ke mna ngitsho ngihlala ndikhona ekhaya yabo so ndithi gqike menqama ndiyanxiba ke yabo thimane entloni yebeza ujonga ngapha ubhuti wabantu unentloni qona uba unikhwazela ntoni undibona uba kuthiwe ndiyahlamba unibonile uba kuthiwe ndiyahlamba unikhwazela ufuna ubona ntoni I don't have a problem to show you mna le nto ufuna uyibona ndabhunqaza ndabe ndithambisa ndimile ndithenga umzimba wam omhle ongenaminyama ongenazipots ndabe ndithambisa sithi yamona wethu ubhuti wathi amehlo wela qazisa amehlo ubhuti wajika wayale uthi mama hey wena mntana ndini ungumntana ndithi uza njani apha ubumxela uba ndizohlamba ungena njani apha unithembile ngaloo nto uhlala uveze isibumba it's a free country ndingakhululana ngoku ndisiveze you understand it's a pity nje uTikTok uzandivala it's a free country if ndifuna uveza isibumba zasiveze it's a free country nomncimi lona nje kuba ukrwada ungenangqondo ungafundanga because akho need uba uthi ncimi kum you understand kuba uphambana qha apha enhloko mna if ever bekuthiwa uTikTok andiva akazundivala benzaveza isibumbu apha akho ni wrong
It's a free country. You do what you want. Uyayibona? Uyayibona kani tap isikri. Oh my gosh. Oh my gosh, khame ndihambe. Khani tap isikrin cause aluzonifaka ipanel ngekafiki ku10. Ku10k. Ani baninzi apha kwipanel guys, khani tap isikrin. Thebani isikrim. Eyiwa. Oh, unayo umuntu last ball. What do you think wena? Imagine sekusithiwa ngumuntu wami ngaba sengxakini kanjani. 2 minutes wabhaxa ebusweni. 2 minutes bhaxa ngaso. Uyavuka engubeni bhaxa. Imagine but you are my boyfriend, you will regret. So don't ask me a boyfriend. Tap the screen. Don't ask me a boyfriend. You understand? Because uyaz. Yabo, and if sela namanzi guys, freak and be right. Yabo sela namanzi nditye fruit yonke lanto. Yabo ne plain yogurt and all of that. Ndihlala ndi healthy guys. Yabo, ndihlala ndi healthy. Niyabona musiba mina ndihlala ndingenamsindo because ndiyazithenga into ezimandi, ndiyazi afford into ezimandi, ndihlala ndingenamsindo. Aniyazi abantu bahlala benengcwangu ba yintoni ingxaki. Papa ndithetha kangaka. Ndithetha kangaka umo wami. Ndithetha ku sexene especially bakuthiwa sixabene. Amakuthiwa sixabene ndithetha kube ngomso. Usem uthi angavuya akanangxaki nale behavior yam. Thebhani iziskrini ngalotsho mizam anisemanintsi guys for ngafuna uthepha iskrini. Hayi mna ndithetha kube kusasa. Uyabo ndithetha kube kusasa. Ndithetha mna kube ngomso sana lam. You understand? Because at some point xa ungicaphukisa mna funeka undive ndikuthi kube kusasa. But ke ngoku if mna ndithule undicaphukise enkosi looks, if mna ndithule undicaphukisa, hey, then you must know I'm done ngawe. You understand? You must know I'm done ngawe. Thebhani iskrini ngalo bantu bam. Thebhani iskrini zithandwa zenhliziyo yami. Ndisanifaka ipanel xa nino10 ngonise ngi5k nibanitsika nidlala ngam. Nidlala ngam noba bekuthiwa benilapha bengasoze ndibhunqaze estratweni ngenxa yeni for nothing. You understand? Ndivela kwenye indawo ke sana ngenye couple emotweni ndithi hey lo girl ndifundela uba nguye ngenye couple emotweni. Like uthathela phezulu uthi uyayikhomba le boyfriend. Ude le boyfriend uyayikhomba. Yebo. Ndiqoba ansabawona bangulo girl sana because mina I would never get to that point of comparing the boyfriend. You understand? Because sometimes I like to walk away because lanto bisenzeka because jonga spine up ngapha kukhona usisi semdala wethu ndingathi omnye umama. You know mna ne one thing about me ndiyamonqena umuntu ongumama. Andikhathanga ngumama noba ayingumama wam or whatever, but umuntu omdala mna ndiyamonqena. Hey ndibixatyana ngilasisi Ngoba uthi cha undenza intonton slave. Undenza intonton slave. Akhona ufuna undenzela yona. Une Ndahleka bathula. Ndahleka mna bathula. Wenyara. Hi Sam, jonga. La video ndiboniswe yenye intombazana. Ndiboniswe yenye intombazana Friday, back Friday. No namhlanje earlier on ndiboniswe yenye intombazana. Ndiboniswe yenye intombazana is very bad. Bethina abantu ecaweni ba khona sekuthiwa bayayithanda bethina ecaweni like banxima into zecawe. They couldn't wait baba bafike endlini. Guys, hayibo what is this? And ke ngoku lo muntu uba videoizayo guys. Yena ucinga ntoni? Yazi mina guys andikhohla ke la to the point that our video rise izinto ezinje abantu be kudala babona mos. For instance sasike sahamba kwenye game saya kwenye club at town with my friends, you understand, I get there and they say masibheke kule club and stuff yabo. Then siye kule club xa singena pha toilet, hey siyava man xa uzithoyeza amantombazana ba, and then yabo siyava man ba, hey siyava man ba, hey khona into enzekayo, you understand. So
sikroba ka sikroba yo ayisana ngumuntu omnyama like ngumXhosa or whatever Zulu whatever it is, I don't know, but negweja yo. I was so disappointed, but people were taking videos and all of that. Guys, why are you doing that? You understand? What are you going to gain? Those people, they lost, you understand? Abaziboni, abaziva. Some people and they asked to, but it was very bad. It was very bad. Uthini ibisi sikole namhlanje hayi suka siyanxiba thina lo ngiqobo kwenza washing menenze washing earlier on so ndabe nanto enqima ndabe ndibheke emall bendiya emall ngobe kanje ingxaka la bengekafuna uhamba ngempundu uyabona ngondi yokhulula ngolwanxiba la tight wami yabathoma izimpundu ezi yabona ke mina ke shem ndimhle nengqiniba mina nala ngqiniba kuthiwa unengqiniba emnyama so ijoma izimpundu ezi uyabo Jomi izimpundu uthayithi wami uzoma kanje Jomi izimpundu ogqiba ndaba bestratweni akho lonto izanoyika yona akho lonto izanoyika yona ogqiba ndaba bestratweni ungathi nomzimba omhle umhle uright une future bright ogqiba oyikunxima uthayithi ushort omncinci oveza iqhekeza yo ababhudi base bangamthuka umuntu oveza iqhekeza benana into lethukisayo umuntu xa vekeze iqhekeza yabona wena ingasingavani ndiyazithanda dates tap the screen ngalo chomi zam yabona ngamna ke inga ndiyazithanda dates and mna trust me I do go on dates like most of the time I do go on dates yabo Nkosi Inga I do go on dates because I like izinto hey muna ekuMaskandi festival festival ayishem befuna ndiye yabo I'm not that person, Shem. I'm not a Diego Maskandi festival, whatever. For me, it's not my thing. Yeah, but betting my ticket, I mean like cheap ticket, but betting my ticket. Imagine me go wasting my whole day there. Come Maskandi message, Tiben Balega, Taku photo I celebrate, dog. And now you celebrate, never netly zwembi. And now go and celebrate. Now go ban woo, balega photo. Now go ban woo, I don't have that. Kutona go bani, no, yabon. Because abanye babo qonda umuntu vela xa ngithixosa emhlabeni I don't have time for that. Stand very comfortable and then eleka baba friendly shame ufumanise kuba umuntu uyabathanda abantu and all of that. Abantu mafana bangothi xa basemhlabeni I don't think it could work for me, Shem. Ndibe ndinanazela ndiphethe ifone yami, iPhone yami edurayo, ndinanazela nempahla zami ezinhle ndibe ndifota nabantu abangafuna ufotwa. Bebe badonsa pha. Imagine ndiyodonsa abantu me. Ecaweni no, if free most of the time mna ndilantuka ndiba busy guys. I'm a working woman and I'm a mother. There's a lot of things that I'm doing. I feel bangani ndichomele kwaye ndiphaphela ndizibe ndizibale, understand? So ndiba busy most of the time, guys. Besides lonto nyara, mna when I see people be happy undibona, you understand? Ndiba happy nam, you understand? Imagine uthi wena udiba nami point. Nangu last point bendikuthi we are understand because akho special ngam okoqala. Ananobe ayindivana akho kwanto special ngami. Yes, and I do get people but nangula spond kube manje sichat isithini you get me xa sidibana and all of that, but ngoku imagine senokujonga kanje nyara ingathi khona into ndinayo mhlambe okanye ingqondo ngathi senokujonga kanje, how would you feel? You understand? Okanye sekuseni manje ndidontswa you get me? No bendililo mna celebrate. I'm not a celebrate but people love me. Xa bendibona they always recognize me. We understand? But lento yabo yofike funeka betsala bezenza ngathi ba special sana. Besenza ngathi ba special. Noba nenhliziyo embi guys, mna ndinanto ikwabo bantu mna. Andinanto ikwabo bantu mna. Hayi noba nenhliziyo embi nandibo bantu. Chini siyanyara khange ubabona. Ithi bengathi baqhumela emthini kubona ezipesikeni. Ngosasithanda ukuba ipesika kasikhula pha ngoDisemba ezilalini. Sufika sisi omnye uxhuma ngapha caba ningade niyowa nonke bade bayowa baxhumela ama celebrate for ndon Monday to Sunday upost limit namhlanje la mina upost ubani no, they don't even recognize you, they don't even know you. You understand? Yes, you can post a song and all of that, but isithombe how do you post me guys? Awundazi like ndazumzekelo nje
I know I'm not the, you understand, I'm just doing umzekelo but now kune picture yami yo poster mna picture like a meaningless. If it's a song, let's say it's my song for umzekelo or whatever, I picture nje ba who limit there's umzekelo you uban unaba nenhliziyo embi anokwazi anokwazi. Oh anyway guys, lixesha manje abeke empundu. Okay guys, ndiganifaka ke ngoku whoever wanna come. Okay guys, come request again, come request, you can request now. Ndinganifaka ke ngoku kusinifikele ku10 but guys keep tapping the screen. Ni understand, tap on the screen. Ndinganifaka ke ngoku ofunayo, just say last one I wanna xoxa nawe here in front of everyone here. Okay, ndinganifaka oh ndinithanda mna qala ke sana ukudla. Mzone. Oh wow. And guys ne yo abantu ba humble I met ngibangana Eddie kaJudy whatever, yeah. I met them ndihamba no girl. It was Wednesday. They were like nangu last one. Now I'm like nabo Eddie, you get me? And it was very nice. Sasikwa Nando's, yabo. I went to buy a takeaway after sasisuko janomtanam. Then I went to buy a takeaway, but they were not even you get me? Those are big content creators for born baban recognize and I was like no abantu abakho bad. We understand people are really not bad. Yabo. People are really not bad, like they will recognize you and all of that in a nice manner. But I'm not been a problem if now back is so I just laugh, yeah, understand, because this is those got TikTok, nothing personal. Yeah, but ukhona to one land like WhatsApp and mazi sasifunda sonke eLandukeni University. What how people treat you on TikTok, social media, whatever. Yeah, but I'm not a Facebook person. I'm like, with Facebook, I do revisit. It's just a revisit. Like, how do you feel and all of that? I feel nothing. This is just a social media. Yes, some people will go overboard, and all of that. But guys, here, and all of that. People are going through a lot. You understand? Yes, but we deserve a little pork. Yeah, we deserve a pork. Yeah, uyadeserve uphoqo vele qonda ba hayibo kutheni ngoku, yeah. So yeah guys, lifikile la xesha lethu ke yoba siye emalwandle sibe kwibikini zethu. And you know, I know kwipanel yami soze kubekho ntombazana. I know amantombazana abakwipanel yami, it's people that I know personal, you understand. Nakhona mhlambi kwi-followers amantombazana ku5%, you understand. But ke ngobenza waxelela shamed wa advice ba mama nxiba lo bikini yakho noba uneminyama idaliwe, nxiba lo bikini yakho, yabo. Noba bune sports, it's okay, you didn't ask for the sports, nxiba ibikini yakho, yabo. Kubekho ongqondo bekho ngqendevu ke ngoku, bekho ngqendevu wena thina sina problem thina as explaining niggas, Sushaka cow gone and then as explaining niggas. Oh, Miss balance it. Time is Zimba. Ipa, yes, balance. Man calls. Calls ke bachatile ke namadoda afundile abhadlileyo ke bayakwazi unxiba short calls bathini yiva baveza kuthiwa show it mama, show it. Asitsho zazidudu ke no ndiyajoka ezibabentshile ba there is no ladies yet. There will be only ladies that I know. There will be no ladies here, yeah, understand. There will be no ladies. I don't want to lie. And bina amantombazana kuyami panel kodwa wangcina nantoni ndaqongqotha ndakubekha ndithephe nescreen. Niba nithi kangaka kutheni ngathepha iscreen? Nifuna usithepha iscreen nilila, nifuna usithepha iscreen nikhala, nifuna usithepha nikhala iscreen, nifuna usithepha nikhala, into le nizamayo.
ungayidli leyo nto. Handa kuba ngomba mna baqongqotha. Ntoni behlulayo? Insini Nelwa ke apha nge-video call, it's a very important call. Kodwa ngiyayeka ngenxa yenu. Ngiyayeka ngenxa yenu, it's a video call, very important. It is important. It is so important, this call. Kodwa ke mandiyeke ndihoye nina. Zabuya kuyo after. Zabuya kuyo after. You understand? Siphi ubusibekephi? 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 Molo xolani. Molo xolani. Uthi mntakani qhame. Uthi kanti le nsini ivelaphi? Abantu bayandibuza ba le nsini ivelaphi. Abantu bayandibuza nyani ba le nsini isuka phi le. Yabo? Uthini? Uthi loli ndidlala ngale ngane yazo. Hayi, uthini? Ndiright njani? It's fine. Ndiku-live ke sana uyayazi? Ndiku-live. Ndithi ndiku-live ngoba ndibusy. It's okay mna ndinoxolo. No, I Moch. Hayi salunxele bezigaka because xa uthetha into emntwini usele kuzokuthethwa iminisha but andikho apho, it's okay. Masiyeke. Sure. Sure kaloku. Andifuni drink. Okay, sure. Sure. Sinike hey mfene xa bichazile lo part sinike. Xa bichazile it's just that nina ibowling into enakhuliswa kumakwenu nini. Hey I'm a news first lenyani because kaloku kundiqhela okutakani qhame but ndiza kubalisela ku WhatsApp wethu ba WhatsApp en. Ndiza kubalisela ku WhatsApp. Uyabona mna aniphakamanga but I don't understand why abantu bathi yo rhatsho ngophakamela. Yabo because I do greet people lidlule. I greet people lidlule and all of that. Uyayazi but sawuthetha ku WhatsApp bekube kwenzeka intoni. Bensathetha ngalo entertainer la comment. You know guys nina nakhula koweni nakhuliswa kanye ithuka ngomama benu. La ndiqala kuwe ezumzalo uthi mntana nakho utsho ngendlebe ezinkulu. Yabo? Utsho ngendlebe ezinkulu. Ton umntana ukhulene low esteem and ehambe esenza izinto apha estradweni nani ke sinike. Andikwalo ukusinika I don't know if ubize igama right or what. Senihamba umuntu athi ton there's no way bangafana emfene mina. And xa ngisithi mhlambi okay, mandiyeke because ndizoba personal and then izoba ngandisile. Uyabo? Chini calls ntombi zakubasela ku WhatsApp sandiyazi gqiphela lapha ngenye imini. Hayi mayinde man. Uyabo? Inde ngababhuti ngizothina ababhuti bacima abantu bayabaseleka mana ababhuti bangamapolisa staff bacima bafana babantu. I don't know man but it's fine sayithatha ku WhatsApp chum. Vela ndamthini. Wathi uzayithatha ku WhatsApp chum yamfuna uthetha in details. In details. Oh, okay, bengekho apho ke guys. Anyway, guys, come and fuck abantu. Abantu dala be requestile apha. And I wanna know ba abantu bafuna uthini kum. Bafuna uthini? Nifuna uthini? Hayi bo calls calls yadika kanene miyekini. Timiyekini. Nditheka lo guys ababikho abantu abangamantombazana kwi panel yami. Abantu abangamantombazana. Calls girls sisters like soze umbona umuntu okuthiwa si-stranger ndiyani accepta kunoba senikhalele abafunayo unoba senikhalele sana niqonda uba uyasigezela ulasibona because kaloku andifuna uthepha iscreen because andifuna uthepha iscreen sundihlekisa ndiyathanda ukuthi emntaneni wami uyadika utsho intloko don't say that because umntana uzawuluza self-esteem. Okay, engaluzanga self-esteem sithandwa sami ahamba esenza izinto ezenziwa ngabantu apha ku TikTok utsho ngesiphongo utsho ngobubi uzawuhamba esenza izinto because he or she will think it's funny
okanye it's a normal thing. It's not. It's simple bullying. You understand? Uyabosho asosiphango. Don't ezazinto zithoba abantwana low esteem. Especially umntana abe, let's say umntana scratch or something happen emntaneni. Ube umkhumbuza ngezo zinto zezo scratch umntana. We understand by utsho ngescratch or utsho ngescar or whatever. Funeka umnxele umntana esakhulu loba awusemhle sana sescar siyakufanele uba wawungenaso esiscar wawungazuba mhle kangaka. You understand? So that umntana when he or she go there, you understand, then akwazi into yobana azimele. You understand? Xa kukho ze bullying and stuff, athi no mna ndimhle ndinje, ndimhle ndinele impumlo yami. Yabona mna ngondandikhula ne abanye babekhula besindingumehlo. I don't know what's wrong with my eyes because andiboni amehlo amakhulu. Abanye bathi ndingumpumlo. Those things didn't affect me. You understand? Mna ke I've never been negative ngisakhula. Yabo, ezo zinto zasingani affect him na because egqibeleni I knew into yobana okay, I might have a big nose or maybe big eyes, but I don't see my eyes big. Ubabona mhlophe qha. That's all. Kuba amakhulu andikayiboni andiyazi mhlambi kuba ingawami, I don't know. Mna I didn't have into yobana ndithi hayi kuba mhlambi ke esithubani ndinempumulo enkulu, maybe I'm not beautiful enough okanye maybe ngithen because there's those kids abenze ezo zinto ezikolweni yabo just because of abazana. Lapha ku TikTok abantu basibhulishayo, ufika umuntu ade ayenze into ehlekisayo, into abeyibona ba isile yabo. Oh anyway manje abuyi. Oh okay, niyava ke kuthiwa ke I wanted to see my angel. Ndibiza nge-angel phakula video call. Hello, ndisa report ba ndise ku live. Kuthiwa I want to see my angel. Guys, ndimhle. I am an angel. Sithandwa zami. Nithanda ningathandi, I am an angel. And ke ngoku apha late guys ndibheke eTubana. Kubani ozobe eseTubana? Kubani ozobe eseTubana late ndizobe ndipha ndihamba namantombazana ngemahle egezile. Uyayiva athi ayo installa ngoku. Athi amantombazana ayo installa ngoku. Uyayiva? Athi amantombazana azobe emahle egezile ayo installa. So my question is ngubani ozobe ekhona? Anithi DM. Anithi zuku DM. Ndimthi zuku ntombazana. And amantombazana ndihamba nawo amile kahle kanempura. Ngiyawazi ke amantombazana eniphathela wona. Anenyash. Enkosi Thabani. Anenyash. I love you too, Stando Sam. Ndithanda nami. Guys, amantombazana ndihamba nawo. Guys, thebani screen kalo. Amantombazana ndizabenzisa nawo ne-big nyash. And anamabelo amakhulu. Hala mabelo wethu azintsumpa ko last born. Ibhokodo mntu imbhokombhoko zingakho. Into was no cleavage. Awam noma ungawathi awadibani. Hayi you calls. Angamantombazana, angamazili last numbers amantombazana. Uyayiva? Into emntaka uzinomabelo amangoko. Not into zo last born kwanodibanisa amabele akudibani into akudibani kwanto akudibani ngacleavage kwanto. So azobe mahle amantombazana egezile ninga request. Azobe mahle amantombazana egezile ezithandwa zami. Azobe amantombazana emahle egezile. Zaba nhlakala etsini pha eTubana. And remember ke mna ke the attract abantu abaninzi by nature. Ndingumuntu wabantu. Hence ke kufanele ndibe nabantu abaninzi because ndingumuntu wabantu. Oh enkosi bra stage, enkosi usana lami. Undimema phi Sam? It depend undimema phi. Undimema endaweni ezi-right, ezi-relevant, ezifana nam. Yebo? And ungandimema endaweni ekunxitywa kuzo into ezinde. Belirhuqisa phambi na ndifuna uveza impundu. Ndifuna uveza impura zami ezinhle. Andizuyimela because wale yitalent lelo bane impundu ezinhle yitalent. If uyandiphikisa phakamisa isandla uthi last born ndiyakuphikisa into abanempura inyashi nje emile kahle ethe qa. Uyayibo? Yitalent.
Yitalente mostly. It's a talent. It's a talent. Yitalente. You understand? Yitalente. So ngoku mina ubuza ndimeme ndawo sifuna ngibe lokho ezinto ufuna ndithini okanye kwayilo I don't even like ilokho okanye into ezandifakisa nje lokho mina life yami andiyifuni because kaloku what is this uThixo ngathatha ixesha lakhe undakha ngolu hlobo ogqima mendigqume ngelokho bendirhuqisa iright loo nto ngiyabona ke sawuvana ke Sem mna ndifuna undutsuza ngiyakwazi undutsuza ndifuna undutsuza ndimncinci mna bethu na ndifuna undutsuza because andifuna ukuthi xa ndifika phaa kweza age so sister bam khona ndifuna undutsuza ndisafuna undutsuza ewe ndili-90s ndikhulile it's fine but ndisafuna undutsuza akho nto irongo ngam xa ndutsuza ayikho into erongo ngam xa ndutsuza akho nto ibitheni you understand akho nto ibitheni akho nto ibitheni kanti thebheni screen kalo thebheni screen itheni naye khame ndihambe jini asela waste energy yam ngabantu abangandithandi bangenaxesha lam khame ndisithele ndihambe ndiyohoya ii-video calls zam madoda I think ndiyabiza uba lasibone unxibe kakuhle ke sana unxibe ushoti unxibe ntontoni lasibone ube cute uyabona lasibone ube uyayiva so ke guys mna ngoku ndiyahamba because andindihoyanga hlobo loba andifuna uthepha screen so kalo sibe ku-13 sibani sikangaka apha yabo ndiyahamba mna ndiyoveza italente yam ngapha kwabantu abafuna ubona italente ebantwini abafuna ubona italente yam you understand ndiyoyiveza molo hello Unjani? right unjani okay darling come Yaphila nami. molo Samkelo Alright. right unjani Alright. Wenza njani ensompa? yeah Uthi zitheni ensompa? intsumba zamabele azenzeki iklevethu uba ngathi mile qha adume ngoma adume ngofocus ukubona ihashe xa Ndeka zona ensompa. Ngithandeka zona ensompa leza ngathi ezetshitshi. exactly amile the abanye amadoda bafuna ukuthi xa elala umuntu abethe ebeleni aphinde xa sithi ngapha bethe ebeleni le ngoku ugqinge ngamabele olasibhona ungathi ngabantwana ama-13 Lona ehlabayo mos. kaloku so amadoda akhola zinto mntakabawo zinyakazisa amabele mntakabawo neenteshe Ngifonanga ke izolo kuyobabona ngoba bowukhona nawe ekhaya lethu bowukhona. not me Ongakho. ekhaya elitsha No. ezinye izinto are not for me ubabona imama besenzani phaa ezividweni ubabonile imagine itsheri yakho seyichutha amadoda phaa seyibathi hayi Bayavuya masibavuyela wona nje. it could never be me sendibhize emadodeni sendibhize it could never be me never Namo simongavela amajoja ngayoxosha kuwe. hayi nyara zakuphoxa hayi serious khange ubabone zigcwele iividiyo ziyatrenda lapha kuTikTok nizibonile amantombazana asekapa hayi bo bufebe ufebe xa bebona amadoda ngathi babona impilo yabo iphelele
phofu abantu abanazo nee-qualifications kodwa amadoda bawabona emanzini. Uba ungafaka indoda emanzini umntu angathi khupha indoda leyo ayisemanzini. I'm telling you, umntu angathi athi khupha indoda leyo. Indoda uyeka njani emanzini izawufa? ingxaki-ke leyo. Bawathanda amadoda. Yho, imagine samkelo sobona itshomi yakho itsalatsala ngoba bafana olimit wabobani, I don't know. So Avuya nje. Hayi, if nesikolo, yabona isikolo babesivela kanje umuntu xa siya esikoleni afika ajive phaa bethi amavoto. Ngabe ngoku banee-masters. Ewe ne. Ngoku ubona olimit ufuna ugila wonke umuntu xa bangathi ngokuphuka ifo. Yho. Yeba. Hayi unaba ndinenhliziyo embi but andinandi kuma-celebrate bexhutha abantu xa ndibabona. Okay, I will greet a person, I don't have a problem. Yeah, I understand that, but ngoku xa bafuna ndigila abantu funa ufoto. Yabangenzela kwipanel yena yakoyika na. Ini? Bayakoyika yena bangangena kwipanel amadoda apha. Ndiyoyikeka kaloku mna. Ne. Andiqapheli. Mna ndi-approachwa ngamadoda mna azithembileyo mna and-approachwa ifana uba ndiyazihambela, you know. There will be no guy tatazelayo approachayo and-approachwa abantu abatatazelayo mna. Ya ne. Ngonyathela nje kwam apha emhlabeni, like ngokuhamba nje, you can tell that yes, that's a boss lady. Ewe ne. Hayi wena uyiqueen wena. Exactly my point. Not everyone can approach me. No. Ngiyakuzwa ne. Uyabona? Uthini unyana uthi ogqiba lo muntu wenza loo nto lasibona afune isidima kodwa uvuye. Wesaba ngamadoda bayathanda ukufa ama-celebrity ngamadoda. Ungathi ugila abanye babuyela bangenazi ne-iPhone phaa zigilwe zowale. Because umuntu uthe imagine ayidura i-iPhone yam sendiphethe i-iPhone yam edurayo ndiyithi ndithenge cash ndiyithi ndivuye 40 celebrate iwe phaa ibethwe iyowa phaa. Then what? Uthini uLux? Uthi hayibo samkela uthetha nosisi ufuna ungena abanye. Uthini hayibo thetha nosisi utheni ufuna ungena abanye. Hayi akabizi wena suba ne-stress. Mangabi ne-stress. Awubizi. Uzefuna ngushelelana yini khona la kwipanel. Uthini ma? Ufuna ungisheleleni phela. Mina ngishayelwa phela. Ngizwa yena ubani uLux. Somoya uLux. Othi ngifuna abanye ngabe ngithetha nawe kusho ukuthi bafuna ukuthi ngigushele la kwipanel. You know what Samkelo? Lux mosi. Bandazi uba mna ndiyatatazelisa amadoda, ndiyatatazelisa amadoda. Mna ndithe kuwe a man should be very strong if he's gonna approach me. I'm a boss lady after all. Ngiyakuvuma ntwana ne. Hi Mzura, hello Siya. Njani? Molo buthi. Right njani? Ndishava. Yefethi bekusenza kanti unekhayilishi zona yazi ndilost guys hey. Bekukho iMaskandi festival. But can't hear mna, it's not for me ezo zinto. Yo, azadiyazi naloo nto mna. Ekho yona. Amacheri wenu phaa amanyawelwa ziifowuni because afota amadoda kuthiwa awelwa ziifowuni. Aqhwitha amadoda ufebe. No man, my guys. Yo. My play.
Yeah. Sisekhalisha sesiphi sesikawusongase ako Z. Andisazi sana. I don't know. Hey, ndizama ulocate le ndawo bekuyizolo man. Hey. Ndiyayiva buyatrenda futhi apha kunantsika ku TikTok ndiyasezizolo. Jonga, Ayizolo bendiphangele. searcha zonke ividiyo zapha uzobona amacherry wenu. Woo! Hoy lasibone. Amacherry wenu xa bona babafana abaculayo. Abanye bawisa ifone. Olimit. Ewe, abanye bawisa ifone, abanye bayawisana, abanye bagila bade batsala babathi wathi utsala umuntu umenje nje khona sekho celebrate. Oh yini matu. What an embarrassing moment. Bayafeba abantu benu, abafuna babalale. Hayi kabafuna lalo hayi. Kabafuna lalo hayi. Babafuna le. Jonga, yenyara, jonga nyamamelana kunyara bepha. Uthi unyara omnye ude walile bona ulimit imagine ntwana lilisayo. No, he's excited. The excitement yenza ethi yakhe kaloku imlide ethi ubalile guys. Come on. Ukhalela indoda yeculayo ongayaziyo. No, not really indoda but ubona i-celebrate ayikhonzileyo nayihloniphayo. Mna ayikho i-celebrate enonenza ndilile. Wena you. Okanye mna enondenza ndithi ecama ngaphula i-iPhone yam edurayo ye-20 something thousand and ayitheka cash sendiphakamise i-iPhone yam ndifotelo ibiwile. Very expensive. Last one. Uyabona siya ne last one. Mangathiwa kuyenzeka umzekeliso ne. Mangathiwa kuyenzeka last one agibele stage or kune artist ebeyikade ise stage gibele last one. Yes. Awucinga ukuthi leyo stage singawo. Ngoba guys mamelani. Oh, I forgot to tell you. Nisaza ndibona ku music video. Yes, kalwandle nkulu. Wena? Yes. Okay. Uyowisa stage umos ngaleyo mina. Ithetha ukuthi kaloku. Ithetha ukuthi mna ndingusiya. Abantu bazabe beze kuwe. No, kaloku bazobe beye kulwandle nkulu. Mna njabe njasi nje ndifeaturing, you understand? So uzofuna abantu bandijaje ndiphumela wena ndi. Abantu bazobe befuna wena, befuna amahagi kuwe, befuna amahagi befuna lezo zinto lezo. So uzobaleka yini? Guys, listen, mna apha eKapa ne. Like my most followers ne ngabantu base KZN nabantu balapha eKapa. You understand? But apha eKapa I would never go to a mall and come back ngakhange kubekho umuntu othi nangu last one. You understand? And ngoku ababe besenza into ezifana. I know I'm not a celebrity, yabo. But what I'm saying, ezazi into zobe abantu bekhazula abantu izikipa, abanye bakhazulela izikipa. Searchani videos apha nibona amatheri wenu. Hey, manje ndisearch lasibona ezivideo swanenzela umdla. As much as babe ndingazi kwanto mna. Jo umzekelo mna ndifike Tuesday apha eKapa ebusuku. Ndaphinda ndasebenza izolo, ndasebenza up until Friday. Saturday bendilele imini yonke. Sunday namhlanje ku Sunday ndiphangele ngo-3 up until banzophuma ngoku. Hayi ndiyakhala noyijonga man. Ijonge babona abantu benu. Kuwa nezi iPhone zabo ziyawa qha. Zo nsika zoba kuthiwa ngobani abasisibani. Osisindosho. Eza iPhone zosindosho ziyawa. Abo angisafonela guys nami into nabathingana na. Yo, hayi lasibona hayi kawuyeka sisibethu man kawuyeka ba enjoy nasika yabo man guys come on. Sana bajaja please. Okay, sorry guys, bendinekhonde ayixela uba mayime kancinci ngisasebhizi. Hayi bo ndiyabajaja mna. Uyabona mamela ne? If ever bekusithiwa nesikolo babesikhala kanje baqazula izinto ngaba bakude.
Ndiyamcapukela umuntu mna odikayo mna because kaloku aba bantu bazocula apha ngobona bayabakrazulela impahla bayabarhabarisha bayabathini bade bagilane kuwe neefowuni hayi bo ngade kuwe ifowuni ngenxa yoba ndibona celebrate. Uyazi uba yona nto inditsale umdla mna kulo live wakho into yenza lo yilokhuzana uthando yabo njoba ngisho njoba ngenza example ngawe ne ukuthi nawe mangathi ugibele stage ungabona amafan uthi angenza ntoni. Hayi man ndiyakuva but Mara wena kuwe ani ndiyiva ingxaki yenu aniyazi laa nto ibisenzeka phaa nina. Ngiyakuva ukuthi into errong ukuthi bagcina sebekrazulela impahla You understand? kodwa manje ukuthi ngoba manje basuke bebaningi hayi ukuthi mhlambe kuza khona ukuthi kuya leyo 2 kuyena noma 3 betshintshana kanjalo so wonke nomunye ufuna ukuyomthasha nomunye ufuna ukuyomthasha hayibo manje inoba xa bemthathile what's happening to them. Hey yakuzwa bufebe ngisho kanje azakhalaza majetu uyagadla yenzeni azakhalaza majetu uyagadla kumacherawo uthi uLasborn samkele ne how I wish that nesikolo bebesixhumela olahlobo baxhumele ngalo limit izolo. Imagine ba bekuzabanjani ezimpilweni zabo should they have to jump esikolweni ngo the same way bajambe ngayo ku limit. Nansi into endisale kulo live ngikhala kungena omnye usisi bepha ekhaya lithu izolo. Nansi point yam siya only. Yeah. And yazi Lasborn lento uyithethayo yona ndizawubatyalela kude soze bangene kulo live wakho because of le nto uyithethileyo. I know abafuna ndibona. Abasoze bangene. Exactly. Hayi abacingi. Nam ndingabo. Ndingenanto bendoqhumela ulimit izolo bengasoze ndingene. Bendawuyishaya ngoyaba lelo live wakho. Abanye ubone siya into yobana umntana kunemifinye elokishini uncame laa mali yoya phaa kuMaskandi Festival washiya umntana wakhe enemifinye engenayo nejakethi. You understand? I know ezinto zi-uncomfortable and they will think that ubaphakamele okanye utheni. You understand? Zikhona ii-priorities empilweni. You understand? Bona baprioritize izinto ezirongi bazibeke phambili. Yabo into ezirayithi ufumaniseke bazilapha. That is ladies. Uyaniba nithi mna bendingayazi kwaloo nto yeMaskandi Festival. Andixoki bendingayazi nyhani. Oh baba. Andithi abantu abayaziyo loo nto leyo ndiyabajaja. But nditsale kulo live wakho mna le nto ugqiba ithetha and inyani le nto ugqiba ithetha. Thina singayithena kwi-blind eye because wena you're speaking the fact. Hayibo always. Hey. Hayi kodwa ke Lasborn lena yo platform yenyani efana nale ugqiba ithetha yazi. Because abantu bazakucaphukela for le nto ugqiba ithetha. Hayi udala abantu labandicaphukela ungaye endleleni uyeva utshayiswa zimoto yeva yeah. Hayi mna kudala abandicaphukela I know but ke guys xa sithetha inyani bona ba-prioritize into ezirong okanye abanye ne ufumaniseke into yobana omnye uyabuza uba yeLasborn siphuma nini ndenza umzekelo uyabo then wena uthi mhlawumbi unethile ufumaniseke uba ngalaa mini ithile wena mhlawumbi one of your cars iye yaphukela livili or something ndenza umzekelo then uzibona uba awuzu-afford ukuya phaa i-priority yimoto okanye whatever you understand ufumaniseke uba hayi tshomi thina siyakushiya siyarequesta no. You understand because bona basebenzela i-vital fruit basebenzela uthenga impahla every month basebenzela uphuma every month ngesifani asifani. The responsibilities are not the same.
nee-priorities so zifana. Exactly, you understand? So mna andibinda yazi mna siya bengcono sister wam last week esitshomi zakhe ziyaphuma ucela ndimtheyile iweave ntonto zineweave ezintsha ndithi mna umdala kum, you understand, but ucinga kancinci, yonke into iyakupressurize. Xa ubona yonke into uba pressurized, yebo enkosi X-Men uyapressurizeka zizinto zasemhlabeni, you understand. Ndithi usahamba ngempundu ndimxelele hayi simqhala ngcono uyeke lo weave, ndithi no weave zayithenga ndikunika, kodwa into endikuyala kuyo sunanazela yonke into ungathi uyimpukane le nto oyibona ugqitha nayo. Ndithi suba njalo uzawuhlupheka, suba njalo yebo, suba njalo. Khona intombazana pha ekholiki yam, laa ntombazana uqhuba yabona the latest Fortuna le yokugqibela lintsha. Yes, ndiyayibona le mqolo omnyama ndiyayibona. Yeke uqhuba la Fortuna and she asked us i-question uba hayibo utheni nina niqhuba ezo moto ontontontoni. Zange ndimphendule mna because ndazamphendula afuna ukhala, yebo, because ngoku into eyenzeka every month ufuna uboleka imali yotya, imali epetrol, imali yantoni, because wenzela abantu i-pressure, i-peer pressure ikwenza uba ube sengxakini kakhulu, i-peer pressure. True. I'm telling you, uyenzela izinto for abantu uzokudeka. Kama ke ndindaba last born kule lasika yakho ndifuna ke ndive kabengena. Sozo sisibangele kwipanel yam uyawulinda kube ngomso. Ndikhala bake banoba bakhomenta zawufuna bezantsi comments zabo ndizabalinda ndifuna comments zabo about their behavior kaloku, because nakomzela John sendibukele iividiyo eziyi-3 ngoku zale nto yayizona ne uyayibona yeyi ibe ngathi ndibaxisile. Yeah. Okay. But ke ngoku into ezinjeyana, I think i-excitement into eyenze laa nto uyabo, it is not because akusho uyibeka ngalo na, it's very offending kubo. But ndithetha ngento endiyaziyo mna ekhe ndayibona. Omnye uendaphe That's born, right? Uyendaphile ndirayithi njani? Ewe, and ucinga uba fanuba yinto erayithi. hayi. Right, Nama. Why you look so familiar? I'm going to you. Andiyazi. You look so familiar and on serious. How could I became down? Ndise-Dubai. Man, so Akekho umntu ongamazi ulasibholo lapha eKapa uzandithusa uba undazi wena. And the over too. Unoba unengxaki nenetwork. They're gone. In the West Game 7-0. Yakwabani? Oh, hayi last born. Okay, Suppose anyway. i-fast network xa ndiyazi into ka-ring ehamba nje. Ku-rain. Soze ube ne-network, ku-rain. Shiya phansi. Usekhona umuntu oseno-rain, hayi yitshintshe sithandwa sam, nam ndohlulakala. Kusemguyweni apha. Ngobani abaguyayo ngwelasibona? Ndimkhuphile. Hey, sifuna abantu abazothenga esibhadlileni abantu abaguyayo man. Hey. Bankintshile. Baguya kaloku abantu. Bankintshile. Yebethuna i-calls ezingena apha andisadikwanga bethuna intoni ufonelwa kangaka? Bani ngo. Seliveziwe ibele. Intoni le? Uthini uFelix ngo? Uthini uFelix ngo?
Awufuni lapha lasibona. Felix jonga li-focus lijonga abafana. Seliveziwe ibele bhuti. Cela ntoni ibele? Ndiyaphuma bye bye lasibona bye. Usiyakavane nesimanga. Unjani mama ngikuhalela ngento ecijile bakithi. Intoni ecijile ngo what is that? Thank you Skanda. Hayi bo guys tepha i-screen ndiyaphuma ke mna ndiyohoya ii-calls zam because udala ndifowunelwe. Ubhengapha ndiyaphuma ke mna ke. Ungena. Not ungena bafuna uthepha i-screen. Khamba ndonxiba le nto ndifuna unxiba ivezi impundu. I'm coming, ndizawuqalisa. Let me go where what I wanna wear. Ndibuyile. Ndiphiwe le French. Kwathiwa hayi lasibona cause ulambile and stuff. Kwathiwa nyo lasibona ulambile. Lo bhuti undiphe le French udibene nam ndiyongqunduza phaya ndiyonxiba into evezi impundu. Wathi no man you deserve nale French. Ndakunika inamba yam don't worry. Wathi udeserve noba ndikuphe le French. Ndiphiwe indoda le French yole nto ndiqongqotha kangaka ndiphiwe indoda. Yabona xa uphiwe indoda uvela uyityele kokuba ndiphiwe yomnye umfana. Yabo ayimandisani iyabanda mpo nana befaka deep freeze nawe benze njani I don't know but all I know into xa uyiphiwe indoda iba mandi oluhlobo. Into xa uyiphiwe iman ivele ityeka ngolu hlobo because iyatyeka le ngoku. Ayise nditye neli phepha. Once into oyiphiwe indoda noba bekuthiwa buhluthi because le ndoda ngoku ndibona ndokhulula phaa ndiyonxiba into zile nto ndiyinxibile emfutshane ngoba kuyatshisa and wenza uhamba ndiye phaa music bag just ndiyotshila nje or something ndingaphumi nophuma xa nobethwa ngumoya phaa ndihamba ndedwa one man jive andifuni kwawuhamba namntu. So wathi hayi mani lasibona khawuthi laphu nantsi ifrench ubuya ngathi ulambele. And akaxoki ndilambile. Mna uba ngafumana indoda onondiphekela ndingahappy. Ndingayithengela ikeyiki every day. Indoda nje enondiphekela Monday to Sunday. Hayi ndingayithengela ikeyiki shem. Ndifuna indoda ithi isitulo sam yer. Oh man yer. Ndifuna indoda man itsho ithi phumi ndungiyelo lasibona ndicela ukuphekela. Ewe ingalifuna indoda endiphekela mna ndiyanicelani. Hayi angifuni uphekela wena mina. Wena ufuna ukuphekele mina not mina ngiphekele wena phela sodlala ngami ke ngempela ke manje. Andivumi ngempela ke manje. When you should cook for me. I won't cook for you. I will clean. I'll make sure it's clean and all of that in the washing get right, clean, iron and all of that. But don't ask me to cook. A person have feelings don't lay once that man peg him feelings gone.
same day, same time. Once umntu last born pheka feelings uzigqibile uzibethe wazipor. You can't tell me to cook. Feelings uzigqibile uzivuthululile ngelahlobo. I would do everything, but don't ask me to cook because ungqibela umdla. Ngeke mama njani. You're the one of the guys that believe good mama should do everything. Now clean and do washing. Ndide iron. When your job is to cook. Done. Ihluliwe lento 50-50. Ihluliwe lento 50-50. Uyabona wena mbani? Fortune, I don't know. Sorry, singavana because ndifuna uphekelwa. Kaloku xa sewundiphekelile mna, I'll give you everything that you want. I'll give you everything that you want. Xa usondiphekelile mna, I don't have a problem. Kwanto nje uyifunayo uyayifumana kum. Once undiphekele mna, you done. Yebo? Singavana. Mna ndifuna indoda ipheke, and that indoda ipheke mna basemdleni wenza yonke into. Enye nenye yenza ukwam wena, you don't need to try any effort. Ndirongo njani? Hi guys, Papa yini sani calls ziniphethe kakubi. I-calls intoni ngoku? Intoni ngoku i-calls ezingaka? Pheka isiqa rice. I can't even cook isiqa rice mna son. I can't. Hayi ndonqena upheka. Okay fine, andonqeni nje upheka ne. Andikwazi upheka. So mna, you cook for me. Yabo? When you cook me. You cook for me and you cook me. You understand? Uphekela mna, uphinde upheke mna. You can call it whatever you want to call it. You understand? Noba vice versa, noba intoni, bottom line. Lena ndithetha uyayazi. Masingasokolisani because lena ndithetha uyayazi. Andizukwazi ukuphekela ukutya. Like I can't cook everything for you. Yabo wena mawufumana izinto ziready ngoba wena mawufumana izinto ziready ufumana ukutya kuphekiwe ufumana ku clean ku right, and then ufumana ne cake. Enkosi sabs. Ufumana ne cake? Awudlali ngami ke ho? Ufumana ne cake? Ufumana cake? Ufumana ne cake? Ndipheke mhlambi izitya ndiclean ndikuayinele, then ne cake yonke nje into uyifuna nje just like that, no effort, nothing. Those people are not my types. Those people are really not my types. Awukwazi kaloku kufuneka mna mandize ne-effort ndenze everything, and then you wanna tell me you can't do anything wena. You can't do anything. Mna ndifuna uphekelwa mna. Xa undiphekele mna ndiba semdleni wokwenza everything. You understand? Xa undiphekele because ndizazi uba ndonqena. Uyabo? So if you that man ozicelayo uba asoze aphekele intombazana, izaba ngathi uyayoyika, izaba ngathi u-10-10, izaba ngathi u-10-10, izaba ngathi u-10-10, izaba ngathi u-10-10. Sorry, and then guys, soon try mna ndizakuphekisa. Mna, I'm the girl who let a man cook. Ndakuphekisa mna. Ndakuphekisa mna. Nkosi sabs. Mna ndakuphekisa mna. Awukwazi kaloku sana. Awukwazi niyonqena gqithi niyonqena. Because intoni enzima ekuphekeleni umuntu wesifazane. Yebo. And ngenza nento zezi take away gqithi impress, because every day xa uqonda uba okay you hungry, you go get a take away if awuzupheka. So mna ndifuna wenze effort. Unqunqe amazamba, unqunqe yonke into upheke. Funeka unqunqile xa kuzamna. Uziboss mos xa kuzamna. Noma
kunjani mzwa. I don't have a problem. Yabo. I'm not choosy. I don't have a problem. Yabo. But ungade kube kubi kakhulu because nawe nduzukuphakela xa kukubi kakhulu. Wena awucholi kwa khekhe naphansi naphezulu naphi. Soze lo ngiphela ukutya ukuxofo mina zawuba nomdla kanjani wokunika ikhekhe. Yabo, ikhekhe lesetyenzelwa ikhekhe. Ngoku mna must come to your house. Then ndiphinde ikhekhe. Ayikho into engazokwenzeka. Ikhona xa mandiniwa was cooking your house, was you understand? But ngoku ubathumela usazi ba you. Ndifuna indoda ibile mna kakuzamna. Tatathi kukho salads. I don't have you. Mna uyozibhija kela. It's fine ngayeka. Come nindifake guys. Inhlekisa. Life amadoda. Hayi bo. DM me like I said hi. So like you ufuna DM ungitshele ngizokusekeptana uzokubona nje ngithi hi kuphela nje. Ngithi hi kuphela. No strings attached. Hayi ngixoxelela ke sana. Okay, bye bye. Sha. Athinisele mina ngiyasela namhlanje athinisele mina. Ela, enjoy. Yeah. Manje ngake ngakuzwa ukuthi uzofika eWild Coast nje na kanti ufika nini eWild Coast la eZanzi. Hawu late ke sana ndafika ndabuya. Wena wavuhamba mfethu awuhlala ndawo. Ndihamba serious mina. Ngangikugephele kabi ukuthi mawufika la eWild Coast ngifuna siyokubona lapho ukuthi yini lekhulunywa ngayo madoda. Nobona lento okhulunyayo. Ayibo lese lengaka sithi hayi sakalibheka. Lapha madoda. Hayibo. Manje suka Cape Town again wena. Mina ndiyahamba ndidlali mina. Ngisebenzisa imali, I'm spending money, I don't play. Apha amagezi. Ama-girls awabamba late, ama-girls. Ezikhathele. Yes. And then yagoku ama-girls afuna ama single. Tana ngixola ama-girls wami musa single, yabo? Madoda engaphuthelwa phela ngiseThekwini mina yabona nje bafika. Bye sizozapho December. Before my birthday sizozapho. But ke ngoku guys nina nizishimana. Kanti bona amantombazana you guys niyeke attention amantombazana nikwazi last born. Niyeke ujonga amantombazana la. Cha phela bahlanyiswa ilento amajita. Hayi mina ngizofuna ama-girls ngizomyeka last born. Ayi. Yabona wena? Good. Sawusa nama-girls mahle anxibe kahle agezile. Uyabo? So the only thing afunekayo nini ube nesibindi. Qha yabaxo approach amaXhosa funeka ube nesibindi. Yeah. Yawazi amaXhosa nenkinga funeka ube nesibindi. Ngiyawazi ngikhule kakhulu namaXhosa mengihlala le mina ko-upper Mjika. So ngikwazi kahle angina stress nakancane. Exactly amaXhosa wadlala amaXhosa funeka ube nesibindi. Akwazi approach intombazana yomXhosa utatazela funeka ube shaky. Hey that boy. Pizza. Sonza usanawo abalapha eKapa ngibanga hosta ayanda spending my money imali needs the host ne. Then ke ngondibiza amadoda ba guys ndisela ama-cherry nanga amadoda abhuzu last born ngoba ubhanqa baka TikTok instead of ba focus amantombazana mahle installile afaka i-makeup ishumanezi ishumane zaseKapa ishumane enkosi and ishumane ezimosi izishumane ngempela wena lethe ingane la eThekwini sozithatha sizifake la ko-Max izingane zikhululeke sifake obhaliti nakya sifuna londo nakya kambe ko-relaxa nakya that's what I want yabona wena uyathetha ke ngoku
I know that baba shift ilantuza i-attention to the people that are very cute bathenga i-outfit abantwana babantu babe bahle for bona nabo bengawahoyi kuyancokola maxhosa amaxhosa eKapa. Hello guys. Hi. What about? How's it? Yes, so baba. Hayi njani? Right. Ngiphilile la. Nami ngithi awuthi ngene ngibonele lento lababona yona ledumile umhlaba wonke. Hayi lasibona. Wathi kudume ntoni? Ulasibona mana. Oh, bayageza. Yabona ngoku ndihamba ngoku ne. Ndiyohlamba ngoku ne. And I go look for girls now. Chomi zam zinhle ke chomi zam. Ziyellow bones, sexy. Zinto ezinempundu enkulu, yebo? Zinhle chomi zam. I go look for my friends. No, into lengayinothisa ne. Kulabo sesi ngikhuluma Swata ngathi bamangiyothi bamaXhosa or I thinking right ne. Amaxhosa ya. Yeah, amaXhosa. Into lengayinothisa. Hayi. Ination lenhle bahle shem kakhulu. Sometimes uyadisturbeka ngathi ba downloadiwa usakhona ukuthi umuntu or Kahle. Zi hard workers. Afundile. Kanti yabona ke bra amaXhosa. Usisi lo. Mina ngiyabathanda athi mthazano na bra ayanda ngabo ne. Ngaba ivideo yakho angijambi. I think ukuthi amnandi because yiwona la sikhipha busy thina ukuthi Yiteke ne. Yeah, sibe nale attention ngawe uyayibona into leyo. Mina ngabona ebhaliwe lapha vele ngiyafunda ngiyahleka ayikho icomment engakaze ngihleke. Sishonisilanga bra. Abantu bayabhala ke. Yeah, because lama comment aqhamuka ne creativity futhi uyayibona. Exactly. Abantu badlala mana kufuna into bese bayithatha like personal sebagcina basuka Yeah, not everything you need to take it personal and stuff ekugqibeleni. Mina understand ukuthi kuyadlalwa lapha. Yeah. And Can you tap on the screen galo? And now ungichaza ngoba awufendeki uya understand. Jonga ulindani uthi ulindani bangaba bahle kodwa isibumbu ngeke sifane nesakho uhamba wedwa kazi. Amabele akhona yini? Mamela ke bhuti amabele wamthonga amile awekho awadibani you can't even do cleavage yabo because ajonga abafana amabele afocusing uba ukhangela icleavage ke wena ukhangela ntoni it's your problem ngathe yabona life yami ifocus life yami ithe namabele wamathe yawe uyamxelela sana uyayiba soke amabele ke wona ke anawo and aniwakhalele ngabe ndimile kakubi ukufa yabo jonga ingona uyayiba anayi nesize yebhodisi mna awantoni ngoku deep sebhala iscreen kaloku Yazola. guys can inikeni plug how do you drink water like ilantuka noba ilitha ke ngemini how do you do that guys No into yenzayo nje mawuvuka nje kusini nje first thing kusini. Ayavuka nje uthela amanzi kujeke futhi ufuna ushaya amanzi afudumele ukuze ube fresh. Ashisa nje. Kushiwo lamalanga ukuthi kushiwo bhuti ukuthi asiphuze emanti la warm. Yeah, hayi kusini nje mangivuka mina ngishaya half jeke. Mhlambe ke ukuthi amanzi kayinkinga. Even before lala nalapho ku very important just ngiyamanti lawo. Inkinga manje ayachamisa strong. Athi talks lokuchama ngiko ke lokufuneka. Right ewe. Yo guys. Now trying. Ube sengasalali kahle but that is
nge-aim ukuthi uchame vele angisathi talks amanzi la womfuthu. Oh ya. Mm. And uthi uqeda ukwaphuza nje lamanzi awoma hayi uzisisa ukuthi siyathamba yonke into kade uyidle ngayizolo phuma same time salu fresh. Yeah, Thanks, guys. That's a plug because wow, guys. like constipation, you Usulapho nje understand? selu fresh from there next Thanks day. for saying. Hi guys, he plug there because yo guys, I struggle not to drink water. Yeah, because And you you're know wrong. ukuthi kwenzakalani uma unatha amanzi lawo mina especially in the morning empty stomach, you know. In the constipation awubi nayo. And lenye into le important ne ukudla ifruit on an empty stomach in the morning. Iwesi manje ngithakela ibanana. Yeah, right on an empty stomach in the morning. Yo. Yafnen, nanjani healthy kalona plug eh? Yeah, khona zonke No. izinto zo. Amanzi labangako labangako abawakhuthazi like ukuthi siwaphuze because ngiwo la cause like yini abathi ama cholesterol. But ke ngokwamanzi aseleke kabushushu. Yeah guys, come in ngiyohlamba. Ngiyokhangela amantombazana, ngiwasemadodeni. You know last born into lebalulekile ngamanzi ne. Ubo at least iceda 2 liter a day. Serious. Awajaha ngithi. And there is a time la uphuza khona amanzi like boma afternoon kufanele ustophe ungasaphuza amanzi. Yeah ne. Eish, I've not wazama but yeah, I do try maybe can over 3 glasses a day but I know it's not good enough. Angithona uyawasipha especially lawo afuna uwasiphe like ngathi uphuza itiya so that umphimbo wakho utokhona system yakho itokhona ku-absorba uyayibona lento leyo. Wena. Yeah, ungawaphuzi like uyawasipha le njengetiya. Jogani uthini uLuke? Uthini awusifundele phela. Uthi uLuke khandiphindele sisi ngalento yamazi ngifuna uva ngawe andibeva ababhuti. Asisithule ke. Hayi kaloku it's normal cetha kaniva it means straight ukumamela mna umuntu wesifazana une opposite tonton day. Awuzifunela wena nje lo. Angacaba kusasala ndimi mna angandikamvusa ngo2 ngekhekhe angacaba. Ya nje kodwa ejimini kuseni. Uba Wena. Hayi bo, uvuka wenzeni? Ufuna uhambe ogijima at least shamgwaqo. I'm a working woman. Yeah, I working woman yona impela so that uzothola more energy for the work. My work don't need energy, just need this. Yeah, so that izoba fresh ingqondo ube nje fresh. Ngende gym mina. Asoze it's not for me. 1 hour at least how? Hour. How? At least. For ndoni? Uthi ube fresh nje for the day how mama? Umqondo uba fresh. Ibody You know, guys, I've tried ibe ndandihamba ento. Kupha zone fitness ne. But nina madoda niyasibamba phana. I feel so uncomfortable when a man touches me. I don't like it. I really don't like it.
Yofunani ejimini wena, funa emadodeni, funa amadoda moya lapha. No, it's not about amadoda. There we pay our money. Yabo, just you get me. Into naso ndiyazi kube ndiphaphatheke endleleni. That is not for me, you understand? But yo kuniyani isibambe iphundu umntu adakuthi. That hayi. Asile la madoda asejimini. Hayi asile because into lebambisa impundu, into lemu uthi umuntu adakuthi athi uyakujimisa. Uyo Ferdinand. Enamadoda bawabambi. Exactly. Badila nalaba besifazana. Basile lapho basile ukhuluma iqiniso sisi. Thini Thixo? Mina nje ngeke ahambe le hantu umfazi wami. Bathi ngiyabana manje baye personal trainer yakho, ngicela inamba yakho. Toto lapho ukubamba udakuthi apho kwazindawo akuthe impundu. Ferdinand. Uyakufila ufuna ukubona ukuthi mayisefika la uzothola. Sondeza kancane. Usathane lo. Hayi guys, yabona ke xa kusithwa ejimini abantu bayalanduka ejimini, it's true. Ngempela. Yes, because kaloku mna I was there first ndandijima elandukeni apha promenade ne. And then the guys were doing those things. They were like, don't touch me. Rude. You don't touch me. You understand? You don't. Then I changed. I think it's those people there. Naya Belleville. Nasa Belleville, same thing. Yeah, but that's the advantage. Sini yabo. Ayibona lento le ukuthi mina nje ngisebenza nokuyisebenza nje indaba yasejimini. Mangijima nje ijima la emgaqweni kuphela. Sayida ngiyagijima ngibuye ngizozidlalela kuphela done. Finish. Hayi Khanman, ngubani lo umndeni bathi intombi yomXhosa mase ihamba ithatha ngisho nenja. What do you mean, Puti? Ndiyakuhamzela ukuleqa kanti you don't need to khanyuzela. What do you mean? Khakho elaborate. What do you mean? Hayi ndilindele Puti akachaze. What do you mean? Because kaloku intombi yomXhosa nami what do you mean? Madoda yekani umuntu wethu asiveze. Ndiyala ndoda ibhale lento apha ithethe icacise. Ndizawuphuma because ndine 4 minutes ndizawuphuma. Akunankinga hayi ngithi ngibona isikole. Susalelo 4 minutes ujaphephi manje. Ngifuna ukushiya manje sahleli nawe. Ndilofika ndiyohlamba ndiyolanda igirls amadoda emfundini. Hayi noma ungahamba ungahlambanga. Hayi njani okubentabeseni? Akabe mhlambe ekseni? Ngithi ngizokucommunicate naye. Ngoba uyibonana naye kalula ngitoro ngoba mina olungena uzoza ile boys ile ngawathi uchance. uFelix. Hayi Felix. Echazekile le ndoda Sabza ihambe buwe. Hayi Sabza usecute. Chebe, yandle chebe. You very cute. Where are you? Send the location. I want to see that cuteness face to face. Send the location. Ngizoyisenda. Yena ntshebe. Ungawazi, andino full tank. Zawuzapho ndibaleka. Ngizoyisenda. Yeah. Hayi uchaza kanyani uSabza. Sabza kadlali
Yo, guys. Anyway, guys, yeah, cheese. But the colleague man, the apple from Tizinbu. Man, do a chive, huh? Yo, yeah, guys. Yeah, guys. Kuna bangeni njani babensela, guys. Kuna bangeni wrong, ne? Awu, yazi ngithi uyasela ke mina. Awuseli kanti. Yo. I'm selling. I'm selling. I hate alcohol, so I'm selling. Like you are missing out. I'm not missing out. You know, ne? No. Let me tell you a secret, ne? Amateur when la selayo, ne? They will do ilanduza even they will twerk just for the savannah. Yeah, no, you are right. I know that. That time when hi cherry, ne girlfriend, your girlfriend yakhe twerk for the savannah. Sometimes if you work with Rufeng ayaz. I would do it that way. Okay, anyway, guys, let me laugh and leave you. Ndinthanda manyani, mandihambe ndiyoba mhle, ndiyonxiba kahle. Dibangeni. I love you so much, guys. See you later. Bye.